Nyob zoo thiab os, tam sim no ces wb ua ntawv tsheb tag ces wb los rau tom Khem Khoom no na. Muab tsom rau peb saib ua si na. Lawv nres txoj hauv qab hauv los, lawv kom txhob nres no los. Pais lawv puag tod seb nres qhov twg xaj, txoj kev no lawv tsis pub nres tsheb, nres sab hauv koj los. Ntev ntev mas tuaj txog ib zaug ces yuav muab tsom li qhov yus pom no rau nej sawv daws saib na. Nej tau pom ua ke. Tsam no tav su xwb ces tsis tau muaj neeg tuaj ua si coob na, tsaus ntuj thiaj muaj. Tsam no ces nyuam qhuav 11 moos xwb na ces tsis tau muaj neeg tuaj ncig ua si na. Hauj lwm tiav tas ces los ua si no ces cav nco nco yus cov me nyuam thiab na. Thaum hauj lwm tsis tau tiav mas xav tias kav liam no, tiam sis thaum hauj lwm tiav tas no ces kuj nco cov me nyuam, xav kom cov me nyuam nrog yus los thaij duab los ua si tej no thiab. Thaum twg muaj sij hawm tso mam li thiab lawv phav ntawv tso mam li coj lawv tuaj na. Nram Vias no hnub no cav los los nag os. Qhov no lawv ua chaw caij luv xeeb ua si. Thaij duab. Nkauj Xwb, saib nej tus phob thaij duab na. Koj tus phob tsis nquag li as, nrog kuv xwb na. Tsis muaj neeg thaij duab rau wb ces nyias tuav nyias lub koob thaij li na tam sim no. Nyias tuav nyias lub koob thaij ces nyias thaij nyias lub li na. Kuv tsom nws ces nws tsom kuv xwb thiab ces li ntawd xwb lauj. Koj kuj thaij video rau kuv ib teg os. Koj kuj thaij video rau kuv thiab os. Hnub no coj hluas nkauj tuaj ua si Khem Khoom na. Tsis muaj neeg, wb ob leeg xwb ces wb tsis thaij ua ke li na, kuv thaij nws tas nws thaij kuv xwb na. Tuaj txog tab laj xaub, lawv caij lub ntawd nce puag saud na. Lub no lub pem toj no. Pais xab nis nyob sab nrad ne. Lub kem nws txoj kev sab nrad ne. Es koj tseem ua rau kuv loos thiab. Kuv xav ntawd es koj ho hais ntawd kuv tseem loos thiab. Los saib cov tiab zoo nkauj no. Cov tiab na zoo nkauj, nyiam txhua txhua daim li. Tib co zoo nkauj xwb. Los txog ces wb los xaj tau mov tau zaub los no na. Wb los noj qhaub qhav mus na. Coj tus hluas nraug no kom los noj mov saum no mas tsis kam li mas. Sib hais sib hais sib hais puag nram ntug nab khoom. Sib hais sib hais nrad tas ces wb mam los ces twb yog muaj chaw nres tsheb ntawm kev, yog tsis muaj ces ntshe thiab tas luaj kom nres nom los lawm no thiaj li laib los saum no xwb na, yog tsis li ces ntshe twb tsis laib los thiab na. Nws tias tsis muaj hauj lwm tseem ceeb ces kom txhob los no, tsis pub los li ces taij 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 tsis laib los. Tiam sis los txog hauv twb yog zoo qhov muaj chaw nres tsheb ces thiaj los lawm, ces thiaj li laib los. Tiam sis lub siab xav tias noj qhaub qhav mus ces thiaj noj. Tseem tuav ib tais qaub los tom no thiab. Qhov chaw no yog ib qhov chaw no no peb ib txwm tuaj tuaj na, tuaj xa peb cov neeg pais tim Meskas ces xa yus niam lauj, yus cov muam lauj, cov niam tais viv ncaus sawv daws peb ib qhov chaw no peb tuaj ntev ntev mam tau tuaj ib zaug na ces tsam no yus ob leeg tuaj yus hauj lwm xwb los yus yeej xav xav los kom txog li na. Muab wb cov zaub cov mov thaij peb saib. Tuav ib taig qaub sib xyaw li no los noj thiab na. Qab heev na. Muab tso peb saib rau mam li noj. Qab kawg los? Ne, qab ces koj yuav nco ntsoov kuv tais qaub no xwb lauj yog li os. Qab heev na, tuav koob tswm, tuav ko taw qaib, tuav ob peb yam sib xyaw. Nthwv no ke na, noj tsuag tsuag tas no ces wb ho mam li tawm mus pem A Nub Xav Vaj Lis na. Mus pem mus ncig ib lwm pem ces yuav mus xa no peb tus kwv Nyiaj Ntxawg thiab niam ntxawm nkawd pais Fab Kis na, tib no peb yuav sib coj pais lawm puag nram es tshav nyob hoom ua ke na. Kuv thaij nws rau peb saib xwb na tsoom phooj ywg na. Hnub no coj lawv ib tug hluas nkauj no tuaj noj mov saum Vaj Laj Xaub no, siab kawg. Tsis kam tuaj li, muab tuav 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 tes txhom txhom ces cia li tuaj lawm. Tsis qab kawg na. Ib pliag seb nws puas xeej dab tsi los noj ntxiv no. Ib hnub no ces tshaib tshaib plab ces mam los noj mov na. Ntev lawm mam rov qab li tuaj dua txog tej no. Noj mov tsau ces nqes mus los hauv kev loj ces cov kwv tij los ces peb yuav mus nram A Nub Xav Vaj Lis ces peb yuav mus nram tshav nyob hoom na. Peb los yuav ib lub khob noom hav npas nkawj no noj na. Nrog no tuaj noj hav npas nkawj puag nram Vias Cas no na. Thaum yuav mas nws tsis kam tiam sis thaum noj no mas nws noj tau ntxim qab tiag tiag li. Tam sim no ces peb los pem A Nub Xav Vaj Lis no na, niam hlob Txawj Pov nkawd ho rov qab los caum tau wb ces nrog wb los ua ke rau pem no. No mas los muab nej nyiag thaij duab los? Ntev ntev lawm tsis tau tuaj Vias li na, tuaj Vias ces yeej kawg tuaj xauv rau qhov chaw ntawm A Nub Xav Vaj Lis no xwb na. Los los nag, los los nag poob poob nag ces no peb yeej tiv nag li, peb tsis ntshai nag li rau qhov peb xav xav, peb xav xav pom A Nub li ces los nag los peb yeej tiv nag qawv li no. Tam sim no 4 moos, 3 moos kheeb 4 moos ntawd ces lawv twb tsis tau tso dej na. Lawv tso lub pas dej tom no mas zoo nkauj na tiam sis mas tsis tau tso. Pab tus diaus, hlob Txawj, peb txog nram pab tus diaus nrad ces, hlob Txawj, txog nram pab tus diaus nrad ces peb sib nrauj li ntag lauj. Nyias pais nyias sib nrauj. Es peb sib tuav tes ces saib leej twg nyiam mus Thaib ces mus sab tod, twg nyiam los Nplog ces los sab tom no. Hais tsis li ntawd mas leej twg nyiam mus Thaib, leej twg nyiam nrauj mus Thaib no ces mus sab tod. Tsawg moos lawv mam li tso ne. Los txog no ces thaij duab thiab. Ces tseem tsa ko taw thiab los. Ntev tuaj txog mas nco tej qub chaw thaum peb tseem hluas peb nyob kiag ntawm no kawg nkaus li lauj. Es mas yus mas tuav rawv nws tes ncig los tej A Nub no xwb mas. Thiab thaum ub wb mas tuaj los, thaum ub mas kuv mus hauj lwm ib qho nws mus hauj lwm ib qho ces wb los sib tos nram hnub no tas li xwb na. Tseem nco lub sij hawm thaum wb nyuam qhuav sib yuav, nws mus ko taw los ua hauj lwm ces mus ko taw los nyob hauv no tos kuv na. Ces kuv mam li mus hauj lwm los caij lus cav los tos nws na. Pais nrad koj niam. Nrad. Peb cov no thiab peb mus xyuas nram hav no thiab na. No los yeej muag kawg nkaus li thiab yom. Yog thiab tsis nyob tej no. Yuav tso kiag them nyiaj thiab ntag lauj, kuv thaij nej na. Ntev ntev no tsis tau tuaj Av Nub li ces nyob nyob rov qab tuaj txog Vias ces kuj nco nco Av Nub ces los saib Av Nub li thiab lauj. Thaum ub peb tuaj nyob nyob tej no, ncig mus ncig los tej no tas li na. Tuaj txog Av Nub ib zaug ua ke na, muab thaij cia saib. Lwm hnub es peb rov qab tuaj txog ces peb twb laus tshaj qub no ntxiv na. Thaij duab ua ke na. Tam sim no ces peb los mus rau hauv tshav nyob hoom na. Tsis muaj qhov ni no. Los mus rau hauv tshav nyob hoom no. Lawv txiav qhov me me ntawd los thiaj lem lawm yom. Peb tuaj txog nram tshav nyob hoom no na. Lub tshav nyob hoom no es loj loj zoo zoo tiam sis mas yog ib lub tshav nyob hoom es quaj taug lub tshav nyob hoom no. Tuaj txog nram no ces yuav sib ncaim ces kho kho siab ces sib sib nco ces quaj quaj na. Lub tshav nyob hoom no zoo npaum li no tiam sis yog ib lub tshav nyob hoom es quaj quaj taug na lub tshav nyob hoom no na. Pais lawm, pais saib tshav nyob hoom quaj taug a. Pais mus pem na. Leej twg muaj tub muaj ntxhais pais txawv teb chaws ces yeej tuaj quaj rau lub tshav nyob hoom no nkaus xwb na. Peb yuav nyob kom tau lub sij hawm neb ces ib mus peb mus mas peb txom mus ces peb txom. Tuaj xa ntxawg nkawd sib tham nkawd ces npaj ces peb yuav tawm pais. Neb ob leeg los qhov no nyob zoo na, los thoob peb los neb los qhov qub, ho peb sawv daws nyob no los peb yeej mus qhov qub, qhov zoo. Tuaj mus kev, tuaj mus ntawm no mas nyob pem tsev los ib yam yom, yus yeej muaj kwv tij coob, niam hlob niam ntxawm coob, phooj ywg coob ces kab tias lawv yuav caum yus sib ntsis tej mus yus tsis tej xab no xab xwb caum yus na. Peb tau plaws ces zoo siab ua tsaug rau koj haus mov mos uas muaj tej tsi na, peb sawv daws na. Caum caum tuaj txog ces sib pom xwb, tsis muaj dab tsi khoom, tsis muaj khoom tob li na. Ib pluag mov, haus ib cawv npias ua ke ces yog qhov no yog qhov peb txoj kev sib hlub loj na. Lub sij hawm no ces niam ntxawm Nyiaj Ntxawg thiab txiv Nyiaj Ntxawg nkawd yuav rov qab mus tim nkawd lub teb chaws na, ces peb pab no tuaj mus xa nkawd mus na. Zoo siab tshaj plaws na, peb rov qab tau thaij duab ua ke thiab tuaj xa tus kwv thiab niam ntxawm nkawd rov qab mus teb chaws Fab Kis dua na. Mus ntshe ntev xyoo nkawd mam rov qab los saib peb lauj, ntshe sib sib nco hnub los ntshe nyias laus nyias tas li lawm na. Pais zoo neb na, kom neb mus kaj hu mus dawb mus zoo na, niam ntxawm Nyiaj Ntxawg thiab Nyiaj Ntxawg na. Ib xyoo 12 lub hlis ev me nyuam los peb ris os. Tuaj xa Aus Ntxawg ces Aus Ntxawg muab ib leeg ib qho nyiaj rau peb na. Ua tsaug na. Dab laug, peb los coob coob li os. No ces peb los saib niam hlob Txawj nkawd ib tug dab laug thiab na no. Los txog no ces ib pliag seb peb yuav mus tsev cas, yeej mus nyuaj tsawv thiab ntag na, yog los txog hauv dab laug lawv tsev no na. Lawv ua ib lub tsev loj rau tim no. Tus phauj Ntxawm nag hmo peb noj mov hnub hmo li os, peb noj mov nws vom qaib rau peb noj hnub ib peb tuaj txog ntawd na. Nws tus tub na, tus no na, nws tus tub los yuav poj niam ces los nyob ntawm lub tsev no na. Nyob lub tsev puag tim no, puag tim es kev pais lav pes tsawg, kev pais rov qab pais rau Paj Xas na no, tim Dos Num sab tim no na. Tsev loj loj yom. Tus poj niam yog Nplog ces niam tais yawm txiv los yog Nplog na. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. Peb los saib lawv. Lub tsev loj dav dav. Peb los txog ces dab laug lawv twb ua laib mov, laib zaub tiav li no tos peb na. Los txog ces rau tib si tos peb li. Lawv mas ua zoo tshaj li na. Lawv cov hau zaub tsuag tib si thiab. Txawj tag nrho tab sis tsis muaj tsheb txaus tsav. Lawv hau zaub tsuag tib si, hau taub tsuag tib si na. Ua laj peb noj thiab qab tshaj plaws na. Hmo no los noj dab laug lawv ib pluag mov ces muab tsom rau peb sawv daws saib kom paub tias muaj ib tug dab laug nyob ntawm kev no thiab na. Lawv hnub leej twg tuaj ces tuaj ces txhob poob zoo na, txhob poob phem na, los poob zoo thiaj li yog na. Tus dab laug no hu ua cas no? Ntxoov Cai no los? Ntxoov Cai Thoj na tus no. Hau qhov dab laug peb mus. Qhov nej txhob hau ntev ntev, txhob hau ntau, qhov peb pais. Peb los Vias los ces los ib hmo no kaj ntug txog no na. Sab sab los so, los ncaj ib ce no. No twb ze ze rau es Xam Luam pem no, Xeev Khuam na, pem tab laj Xeev na. Tshuav 20 tawm lav thiab mam txog. Txog pem no pos pos huab thiab, huab cua txias zias xwb. Nyob dawb xwb. Peb los txog tsev na. Los txog tsev ces kaj siab lug xwb na. Rov qab los txog tsev los nyob hauv tsev zov hab lauj, los txog tsev kiag na. Sab sab ces peb tseem pw pw taug kev tshuav los thiab. Peb mam sib ntsib dua na. Los txog tsev na.